Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanjumulilia Ondizi TV chitariki nkianda omutienyo gatano omwaka wichirubere nemerongo ebere nainye 2024 andonsi ase ototengerete wakire buya ni matenga ime ya Afrika ya mocha mbono bugoke kolende asa mashabiki ito korwa se chinse tiria chiangumbu ndinga kechi nalimo korwa ase bibago boigo inwete kwatenga wairide buya ase obomo mwensi itoko kubarigania ime yomoroberio bwensakia boka so ime yomoroberio bwensakia turoyo mo turababere wetera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News wetera mtanda ito www.ndizitv.net stonyora chinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki buna botambe lichikone li aramisi astoko tokomulekera amangana aliyarengete lichiko na boigo amangana aligendrete imeense ito ya Kenya ase emambia yabono turabe tugusanga nomurai oromosai abaga kwanera igoro yelibaga liyabasai ensemo area ya siasa na utobeka boronge na boigo gotoa omokianga noeni nwabasai na omokonyara abasai oyutalio omoelio bobo gima ekero abere konyoranga noeni grade kirwa tete konyora ase eskuru elia kware gosoma onye tonyari tokanyora utalio mwali bubugima kolende nachikorwa ogosemelia kwaego cha asabasai na begotebanga libagali nene liabasai anana mono karumurai korwa se kyamakeria kya UDA boigo nachikomolekera amange anana mono aliarengete siasa chikyamakeria kya UDA kyameke kyabokero kyo nketa basai libaga ayo negatia mabolio torachiko mobolia na boyo kwene kinga obeire egago tomanole na gotosi asioleria abuna ebwenerete ase entune ntangani buna botambe nigotokumulekera amangana alia abera koleka ime yorogongoro usina boyo ensengima ya Kenya tomanya kosoa entunda ya kabere astoko batoko mulekera amagazeti naraliaya airobolito asama gazeti entunda ya gatatu twabatogosanga nomogeni oyito kolende omogeni muroberi kogendrete ntobeto komanyinga mogeni kyoyo turabeto kwaligania emambia yabo no ime yomoroberio bwensa kiritane nkoro kwa job maangi makona kinga chibiche chiboigo na maliogi abera oikera asenchera yoboikeranu Nabigail Nyanchama Nigeria nenkoro kwa Frida Kerumo bwa kirebyo mwancho muriya andonsia sogende gotubwatere korwa ni mambingia nende tokumira na asomorobelyo bwensa kya elinde togokomanyanga nara ya tokwaliganire pye emambia yabona igaboka boko mwancho muriya saime yomorobelyo bwensa kya turababere batatu pini location yabo elinde togosanga asobwa mekerire litkolia alamisi litkodoko inyora amangana ali makoro ilimanyikantenga TBT sanga na intunga ningi keli okoinyora asensemelio bwana bwawo semangana kiali makoro okoinyora yo atali kohene kigwa bono igaigo sanga na intwe wetrasi namba yesimi ya 0792192834 otomanyenga yoko bwatia omorobeli korokole no mwancho mulyelia ana manga ngende takoene kigwa aituracho pogatoko kumanyanga abanyagitari babiri bakwirenera bokoreri bwabo chiskuru eche chikoigorwa igona abo asumurubiriga amangana to kwaligana tirero na mangana muliro agento bokoranga Tune TV yabo menta kaligiga sinini emanye make ekero wero berete gosoa aseke bago kyagora ndigiranga hali tukolia Friday lili tukolia ankyo muraibensi nabete gakora libenanga ne holiday igo tebinga kero berete
aseritukolia angyo ngayo gochigusime komote igo ayunga tiali mwanchi muri ile atokwarigane asema mbia yabona iga erinde tobeto gusanga asobwa mukone mwanchi muri ebura butambe oikatora soma ekebungo tutaragendera gukwana amanye Imambia bono nigo turabeto gwesemia korwa sigitabu gyokomanuka ikumanuka ni gitabu kilikyo mwerio asebuku yao wasumo na wekenya mariko kunga Revelation egeswairi ufunuo okumanuka isato emerongo ebere okumanuka ekebungu gya tato ekengese kiaye kemerongo ebere gyotabanga ligerelia ninte neinege sieli gotura monto karaiwe eliogiriane na kuigora egesieri ninsoe ase are nindagere amonere na ere amo na inche okumanuka isato emerongo ebere yotebanga ligerelia ninte neinege sieli gotura omonto karaiwe eliogi riane na kuigora egesieri ninsoe asare nindagere amonere na ere amo na inche mwanchu murendize TV oyo yeso okukwanira aba Kristo nga bose abantu bonsi inga ere noale gesieli akonyagotura agokongonta tebanga enongi gwete oyo akonyagokongonta atebirenga kora igweli ogena komotegerera nale ange gosoa aragere amo naye kogendo chinse na bekwaniranga ere oyo rabwe ni mwalibaga ikaranse amo na inche asegoro ekero kiane kyobonne una na inche na bwete nga ikaransa amo na tata asekero kiaye kyobo nene ere oyo le na macho okoigwera tigaigweri ngana eli omoika ogotebia chikanisa igo oyo Yesu Kristo okubarangeria nakoba ngontere mambia bononga igweri ogiriaye kimora moigwe nere nabeka gosoa amonaye ende tumaitenga enseye buna tokwege no enkurwa se ebuku nga no enseye ngwetere akitonya ko ebolinga aye korabe gokurwa asobo iko wenseye nse mokieye orabe kolende kora moitabere ne Yesu Kristo asobo mabwao na bakoba gagoncheria obugima bwao na boigo ekerara bega kuirana moikaranse amonere ase obubui ebuku yabe gukora tebanga oyore namato akoigwera tigaigwe lingana eli omuika okotebia chikanisa bwakire bya Frida bakire byajaba animambia endengia imeyomoroberio ubwensa kya itukoli aramisi buna botambe wekatora inyoli amangana alia amakoro mangana kiaya alia makoro bose mbinto kiebi bya korekanira amatukakale asikolende chinga kichiabono betari kokoreka Frida engana yale Kongo ki amatukali yakale nelinga obwamate bwale ngobya twale gosanga ebinto ase ebinyoro bose asali tokorwa nkwa maetenga nebanga obosibwa obwerire nebanga gwatakire koruga naende kwanyorenga obosibwa gokerere nabote otomi Frida minyoka mwa musiomba moino akobekero obosi naende obosibwa linkoyira nitwarenge bose ya ngoira nitwarenge okwaka igure nga mbekere masomberera ase mbekere maigatera barengana negento kiri kwabugate ekiyagera nga kogwo chigosia kwacha kwa moira neryo kuigatera kwa moira neryo na kuigaterete yes erobye kigima yani twabwate obwamatobya noene chumbi nabo twari gusabana ekibiriti kigakoereire turi kunya komyoke duko okware gotongyo bunyasi akwenda wijiranirira umuriro tete woke umuriro kwatongyo bunyasi kwa minyoka machokoni oze ko imokia kegenga obwamate bwarenge obya kurendeka rukuliria matuka bono Frida ngiyobongiti bwarwera uchumi yako uchumi yako ya nenye banga uchumi yako ngire ne banga uchumi yako ngire maite mumuromino uchumi yako ngire amate yao ni amate yao maite ngusangana lenge no mugakoyomo agantebinga riria abakoro no na manganaya onye mwana omino njira thio rabe go kumugorigento tokumugorigento ya ate omoigwa nkyokorio moigwa nakyokoria abamwabo ngochi kumugori ekabichi
Kero Frida muntu kwa kabichi no enkuru buoye uikogole. Oboya simekerete gose agorete korwendo kata etukosa. Yes. Omaita makiaya kana lirikare na kichombe cyaringe kinyinge chimboli cyaringe kinyinge bono boyo atantu agachire by the way duka twabora boyo twagatumikira boyo boli bwabweri boli bw'ichombe boli bw'ichimboli boli bw'ichingopo twari gosimekere kabichi akonyaranga liri kabichi eri atwalire gose na agora ubuntu bari bonga makonde twagachire twasiarira libu lakini amakiaya oikogende eduko ogoreriogo ogosiarire kabichi yabo oikogende ogoro boyo ogosiarire kabichi yabo ade squeeze mpaka tenga muna rikatu agachire twatwe ebite byesukuma koro mugondo bomondo kwacha gutonga squeeze mpaka obo tuo ko bora tata bwesukuma obuno obongiti Frida uchumi okuno obongiti kwebisa ime ya uchumi asenge ncho Frida amatukali yakale tete yabekenenga ali amatukali yakale chibesa anene mono nchi ali gutumikwa ase ogokora ki obonchoria kweko nyoranga omuntu ali kuira chibando onchoria bose onye nakambuli atete oyena na chibando chirekerengo gite yalingi ngento korokanga barter trade ogonchorerania ase igo chibesa chiacha chikari place amangana ali ogonchoreria iga mangana aonchorerioka ne chibesa gocha nande Frida nchendo chenga chibesa echi na chiagarira abantu mwabeira abangiti chibesa echi na chiabolere chiagarira mwabeira abangiti mwanchire chibesa Frida gachire tinga lirikare aonye kogwate mitorebere actually kwari ko mukia magina abere ayo aisa ino basera by this ino ira magene tinga ngango chere basera to kunyara koira kuri amagena atanga fura kango ligoli amagena abere ligine limo bono iga nigo konyoranga chinsemo chinyinge konyoranga ligo chakera egatiya chisiringi 15 oiga chisiringi 200 na bangote bali grade yo mathina hali ligo lilinsake lakini ekienyeji wika 200 ayo amagena abere yo 40 boba emerongo ene kolende etinga umotoliro nga abantu bakosiera bonaiga ni 15 ndo chinga nkolioro bosiboli bwetinga oikobege igo watebirenga amagena yabere chibando chirirenga agasire Frida ayabere kurenga keri yakare metenga keri yakare dige nango akanyarire gose ni sano rire gose kisiringa ekero gwate metorire ibere go wasire na magena abere sina boko ewerimo kwa une kisiringi sana igo kwabere goko ewa amagena abere wasiere metorire renga ebere bono ige metorire yebere ni goko bagoko yesiera emerongo 3 taibo bono ekero kuriria amagena yabere kwari gosiere metorire ebere ne merongo 3 toro chinga no nyambono iga nali no nyanga chibesa tokwena na setinga chire chinge ko bwa magena ekegera magena ali na bwateli go lili nene Frida obono bongiti nche bono bongiti noje oisa korigere liere ye chingo ko chiri chiaga tukirwe nga keri yakare na bono iga libagandire gatigabo ekegera nga bono iga kero kurire chingo ko chigo tugu nchiri chegirede by the liakare to bwate chiri chikienyeje otabwati nga nchi chikunya gotongwa mario ngo ngachibucheche bwango chireta amagena bwango nchiare ngoro squeeze usakurira na amagena ka yagusimba ndo bwati magena oisakurira nchi no muswati umoncherete akara ngoro butikibwane amagena to rusi chikaunti chiri cha Kiambu Nakuru au no to rusi amagena ara makesana busiga iga bono naende bono no maitense yake amukire baide to kwa mwana ligena ngabori wechetinga takonya yani yokonyara ngibintu byonchorere iko agachirenga twachenje ibintu engake iyo yachitekaira agoranga abande bashite bakayiboka amaiso ebine bibyagerire nga taringa no bomiti nebintu byachenjire Frida nkunya kwebori nga rega no ari gori bituma riri kyakare este riri gori twakagorire bituma baka 40 omotoliro ekera kwase bigesire mono 200 bonega no bori bituma 200 eto gukwanere emigo chigora actually emigo chigoro ekero bigwete piani nemi tena kubuli Frida nga yoko ruschinguru ngomo muromi no gokabesiri chibesa ocha kumusaba omwana omino ati mwana omino kumusaba lideni nga yarusiri chibesa chinguru ocha kumusaba chibesa ara bote ai na ogonogo saleka twezwekire chingo matureka mu muromi no komokonya
musubati mindo nindage konkonye iga gusira umwana nteto ngo lakini yaro chire nkabezi umeze to ko ndero rayo ko kabezi no ko ayo expect kwante biringo kabezi arafunga konye asiki kwale gocha bujana niki ngonya ngo chiri busado ndayiriro umwana school akongo kwa rosa lakini yo chante binkabezi tumetege ebese yuko kabezi koikoira bitata Ngakiko nyarekana orochenga omwana omumuromi no nkale oseri gwe school fees ayigo ndate kurundi gali ngiye nkendo ngai tuas ndoje ngatwasiri oboroso senge nchama tukali yakale ni gabantu banchaine obwamato buya yani abantu bali kuborerania emesigo muntu mino kanyora bokongu turi kolema turi gutwara nguru kolende nchendo chinga Frida ntogwenderete igatie bintu toiranerere tali byonsi tindiko tebanga bono tuchake nga kuirama na chitinga tinta tiko tebanga tuchake kwenda mugondo bw'omuntu kwenda kwa ikabichi yae ose kwenda kwasalie bintu singe njonga totebeto irene lakini igatie bintu biria obwamate obwanchani nonyoretenga amatukali yakale okoro umwaka utaratarira muise ko mino kwali kuibubobe na kwali gutomano ena abana barachi baramukwani nebanga atari kurara guoka baramukwani kolende amatuka bono mona igo maite technology nere yagerire ekegera nga umaite ncengo kwana na musubati umindo ama igo konyora erire tumira ne family gathering December to ko story hiyo lakini as long as to kwana nere kile litu ko squeeze mpaka video call nero roto kwanja to so zoom pero sibona wonya korona na tore nga maigayo ngadenga technology nero ya changire sana asogwatana na chifamily okonyora nga onye bakugamba ne simi on a daily basis okonyaraga kwanya kumweresa nga busie mburango tuwere nerote Nairobi ngo tuwere machitara muira wa video call mwakwana okonyaraga maigali airira ono mwanarane no matenga neye yaberege kwirira ebikoro byo guichania ekinangera kendrete enseme ye moime yarogongo rwagusi ase chikaseni ibere chabere chigwanchana komenyamo na koiboro mwana Frida tigabanto toiranirire egachie bintu biri byo gotarirana neba ngatari ngatora beto gotarirana kiro mwaka at least temango asa abana bali muiboreire endeyemo temango otemeno oire gitambukero no enenga kieyemo obe gogotarira muko batarira abana aba bamanyane Frida na bateijo bunganga ki no nyina matanga gokoenda matanga chikazi ninjimanya ine ayebeke yango anye dress code ne yange mwamu ngenda gari asoko unye family ikaransa agari tukwatikira go ikaransa soa ekegera mba mahiti haindingo karabwa banyene mbe mahiti oko yuri family kurangeri nguna etene na okonyaraga ne ndagire go sabi base nyangi kyagaraga bakora tebanga family first bali mba mahiti family ni banya kororana bachiri kumira na somo yego ayesoera ine gari akendagira yabo soka kyageranga bantu mbamanya ini Frida tako abantu bobisi barachi maite mbali babwata maiso abagakambara bagatebanga amanyinga kwa ngatebenga ya oyo ayenoyo kwanya kumanyanga amatukali yakale otaraso kenyoro kende gyonzi omera bagake barakora kubuli aningo ongo kuarwa enkwali wanjeru ko Frida abana binga job squeeze na chango rundi akagari kane so mochiga no kamaite ngango bwatega ngayibaide buya ko chikonyora wana nteninga ngaye ningo nchina chire ngora na siro mochiga squeeze no ne ebite bigo se kumetenga bana likalenga squeeze meta banta bako bwa isauri yoburende onyoranga compound itate fence Koko soagi itagari bura umirana ne watchman kwa sayara ko bori ngango go chikorora yara akesime lakini bona sai tadire sebete we akonyaranga kero go tali para tadire nyole mugaka kako gotenene tenga bona lirikale tu akarira na bagaka tu baheta maskani no ni para gari squeeze aite na inchengete na to ikira engana yugo cyane askondo mwanchumuliria Ondizi TV tokubulia imambi yabono mangana kiaya twakorire amatuko alia korumaega ayokwegokeria naboigo alia togwenerete kwiranirira rinde konekinga intubunegesa ku kyomugusi twabeire twekwegenderere ngaibarabe bagusangana inche Frida so asensemeria Facebook Ondizi TV News Digital YouTube Ondizi TV News, a website www.ondizi.tv
.ndizitv.net wegosanga na intwe ekerengeri kyabo gwitira ase namba yesime ika ujumbe yagenke wetira 0792192834 elindo tumanye ngai okubwati morobili korbo gasensemeri ya WhatsApp ndobwate channel eri ya WhatsApp Ndizi TV News Digital askrende mwantu muri Ndizi TV igotokonya kunyolinga ntogendrete kurwanirira obubwi bolia bwakuza awards akeminano egetindi kegendrete asitivi au chigendrete kwamerelia elinde kwene kinga ngochora tole TV ere enamba eyemo TV yao enamba eyemo Ndizi TV askolende gendo tutaite ko sabankelinga veka omouri veka rubber stamp wetera asogotoma elietakuza asenamba ya 15601 eyemo isanemo enoti eyemo naboigo wakera Ndizi TV buna TV bwanchete namange abera kokoleka ime yensecho Kenya anene mono asorogongo ruagusi astobeto koranga nigo abanyakyombe imeye bunge elia ya South Mugirango amanyeka inebuna iyenga Salva Group babeire bakwe murunganelia na kwenekinga mbire robale asengencho nigo babete bakabesi omontoyo mo chibesa chekerengo ki million emo omwaka olia wechiribu ibere emerongo ebere na ibere 2022 asikolende wikira bono iga taraba gakobairenelia chibesa cyabo igetambo kero kyabo gakwenda wikira no ekegambero nkiraba gekobeka amatunda asibono babeire bagusaba aha eserikali osona nagatina kwene kinga omuntu yungu cyali kubakana chibesa cyabo buna baliranete eira oroboti ruabetero kwalenwa nomosaki oito bomangana maya kurwa se county ya Kisii Mildred Mumanyi abanyakyombe bas iyenga self-help group kurwa ase bunge ya South Mugirango nigo barebirero maiga yo munyakonda oyomo kwanga gwakana ebesa kabesete ekyombe kyo kurwa omwaka bwekiri bubere na merongo ebere nebere icyo cyarenge kishiringi emilioni eyemo nengana bayigetie ase kigambero getago ase omunyakondo yo alieteira yogo cyakubakana ase kakyemetenyi ebere yarenge bosyo ase kolende gwekira bono iga atanyagwa kana kende gyonsi kolengana barbo buna omuyakirogo bwekyombekyo akoerera pesa cheito cyarenge million korweryo okodre nakyo mwaka nemetienye 5 tanya kutwana one faida akaja akatosoera ngatwachire bwoye twachire kutameche bintu na into ntocheti bwoye ngatwairire bintu bye 1500 ntoire tibintu byaye nande ntocheti bwoye akatosoera goche koti twachire mbake koti kegambero kya mobwire ochire no mwati advocate yoye o twaigwana niratu akane chibesa first payment yari ko twakana 830 eyarengo mutienyoga tato tare 30 tatwa mutienyoga na tare 30 ari ko twakana 400,000 tanya ko twa mutienyoga tano twa ari ko twa 900,000 tanya ko twa mbaka bono iga ekero twa egu chiopsonea ikananda tolikira masakara goche koti okoteba nga tomotigemetie nyebere nge account government ngo mwaka nere chibesa abanyakyomba bo nigo batebire enga kyomunyakondo yo arenge kuba kabesa ebese yo eratabatebetie buna nigara chikuganya akanone county ya Kisii ase bono bali noboro obonene asomunyakondo yo utaikirania eira yo gwakana sakurra meko tabanga besa tara akanone county government ya Kisii ntwekara chitaka bodi chibesa kurwa se kyombe geito tata tinga ni county government ya ngo chokorega si county mwaka na meutu akana chibesa ni chiabangi naba kwatu ba kore ibarua muna mochibe chirega se koti ko bachara wetenga tobaraye toire chibesa tukari kaita bangangwa kana chibesa chikiombe echiabukurite milioni ya matanya kubere faita no nyaka na mane faito mwako mogima asa atebetenga tare kuchakira tare sa mpaka tare 10 March ngwa kana arenge 830 togocho mutinyo kana akana singe 400 mutinyo gatano tukwanire gwa singe 900 ngakichigo toka kurende ndekyo kumingeringa wikaboniga besendete yanya korunonye bono nigo bale nobwo babuna omunyakondo yo nigara baiseko batabakana ase basabire eserikali wasonania na kubakonya ekiagera abanyakyomba bo nigo bale abokonyora ogoke wano inkikere tokore twari gosaba serikali yaiteto konye abangina nabagaka banyore chibesa cyabo egere una babegete kyombe ke kiagera nkibwate certificate nkibwate every material keria serikali etagete batwa chibesa echi nande ntomanyete nga kodi yaiteko kora esekene batwa chibesa echi twabanyene
esenchera yobuya ntonya kotebi kubuna barainga intutwalire chibesa. Nguripotelea egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Mwanchumulilia Ondizi TV engana yogo ichani kigima asikopero kukuyugonga abanyakyomba bakwe murunganelia nakolera asogotakanuwa chibesa chiabo. Timatinga inkyorabe gukwanera imambi yabono Frida Igoro ingani. Tatakero mondaka besire chibesa diganka irani. Milione ya motari besanke ando metenga ekyomba abantu kero bako bika chibesa cyabo amo basangireria elinde bayene kyanga ngo enkonya bali wachire gali kwarerera abantu abaiga abatebire ngati abono bako kabesi chibesa ichiga batemire ko kwachinga kimete muntu abasabanya kyombi cyo kwimiki getambukero bagenda se ekigambero bachiko kosoera ibo baharago sugumire kwangire koigwa ayoro chimagine yogacho ukalera bagategerera ikiriro kyabo bakaranga yaya tikatorokonya bona iga wakire mbuna imezo taiti ko bategerera taiti ko batenga yo mu chandole ina magoso sana ira ni chibesi cyabanda abona abantu bagwesa konya kora bede stereo basubati bagwesa sacrifice gwaka ne kyumbe baide tiri ko baraisi gas raisi ayo ne kurucanga chibesa kirine cyabo sanchia bwate gasi chibesa kinchi bwate gasi ekegere bako rangati abasangereri akayekero monta ari no kugania aba babo so akomukona asigo ningana tugusabanga abe gakwira ni chibesa ekyo kolende Frida wikatobe to kwimanye aino musubati omonchurilia njera kie chitorabe to kwenekinga ebyombe mbali go chukutukuta chibesa cyabo asenchera buneye miroberi kyoro chinga baraye bakobeka asenchera kwenekinga lirba kabesi omonto litangane ba kabesi no mwegeno egento gya kaberenga chibesa cyabo nga nebanga tari go chugwakana embagwa tenjera barabe bago chibwati tosemyango asebo aha ekyo rukulirire kere kyumbenge bwata machikabo nande nakyo konyaranga ekyo ebyombe binge ndirigo takabya kabesi abantu chibesa kurosiko bagotaka bakabesi abantu bari within asekyombe nande konyaranga olenga ebyombe binge mbaroro bagucha bakasenka yabo barikiriria nga enibo bwatenga keisaine ekiagaranga kogo chugusinyo wakane niberi abo bagucha baoni onyane ngombo bwate baira ni chibesa cyabo egekero moko na chibesa kurwa sekyombe korarigiriria nga ki omuntu wiga nabwata ability yo guchugwaka na chibesa kire ekiagara nabora nyore ngoko nyara kwani nchasikiro mutinyi onyere nga nebwa 50 nkonyora lakini ndagete milioni ya mo ikangwaka na chibesa icho ibonga omuntu nonyoli olegali asekyombe bwate shares kya ni metinye byombe abakwena na chibesa according to shares toya omuntu wetani chi shares kyaye nandi kora pimo omuntu nano mwako yemonye kyombe kindi yachagete kare kora mupimana na kiyo omuntu ojoiga ekere mukiri chibesa ngakyo gwaka na kwaye kore ekegera nto bwate deadline lyako chigwikira kinga kikiri ngo charora akana gosengora dire yare morora ngora ne chifainire ngabo chiwa oewa igo utoenda nyarenga omuntu nayo nkaya yetagwati kendo rachikonire ni chibesa chichabanyakyombe because abanyaranga abanyakyombe bone bagocha baunjukira abateneneri abaiga akegera every kyombe ingubwato omuntu gwa prove chironi kire igo ngo chabale babonjukira ngaki intuntu abayetebesa ninu mwasaineti omuntu yakaye guchibesa igo beka machiko ayo atachikoba umisa sana mo bimugusire chibesa kino engana ere engia kigima nabo igo na kubiro gotebanga tia machika yubo igo baba kone kinga nkwena nabare ebiro ekero no chiri gotebigunga eloni anige koba approved after amatuko no ene merongo etatu usina amatuko 10 no ne chibengi nkwira barege kaba bara approve eloni yao engakieli niko bakora obotukibuba boime baranga omuntu oyo nabwate ikabesa linde lyonsi batuma no ena marieta ao asekyombekelia kora obotukibo imenga CRB bararigelinga aha omuntu oyo nga na kichi record kiyaye kire asine wonderete na ine mwamukubika chinga kichokora akora obotuki mwamoko unenke omuntu ekenyoro keliakoro mwarabuli abantu nga omuntu ngora ekyagiro mata bandate kuri na madeni ne naroba bugate igo mukoro obotuki bwo imombo uri abamate baye busa abantu omuntu kana konyoranga oyo na irete ngoko yoyo ndetanya kwirane akaire ukiri bukomi ngakimoko mu milioni 9 yaraga sangereti ko rubiombera yetene ora moja ko busakora bonyoranga sanchiyo by the way asigo ningana ebwendete ko korwa iyo yaime ekoruo botuki boime tokone kinga ngo tangatole nabantu gutamane chibesa chebyombe
By the way naende egento kenda abantu babonete ko manyanga ekero ko chikoimoke chibesa korwa sekiombe korere egento kyamana manyanga chibesa chiri nkoirani ore ekero kwenda nganye no bonchirere bwa wochukinya manyana naki egikakinga nainga kina kokonyaranga chibesa chiga chire ni at least nayo bekoirani engana ere engia kigima konde Frida imea rogongorwa gusi tali biombe byoka amale monaro na to tobokongo nara liaya. Okay. Hetenga okungusana na kwa vile go kwene kigwa asege kegetambe imeyora kongorwa busi kubatkana ningana rengete chindemero akyo tukumulekera eyamate eyemokorwa sensemelia eward ya bugusero nigo yaberege kuralia omolembe magayo kungusana na asegeka egetambe akyo tukumulekera omogaka nyagosira Alois Mamboleo nigo abwate chinyomba ibere echo kirene kisegi cyobo taigwana ase okurwanirira endimiro metobo kongo chabore bwatokekera omugaka bwate chinyomba ibere abanyaranga nyombe ndangani etageteiro boli mubwansi etige nyombe yenge akone tigango manchimuri ya tose sensemeri ya kabere studio atomanye no mulikito daipo nasanya ayabeteka gotale semeyo nabo igogo twariganiria nyomba yayo ngibako mugudu ndali boli mugwa ruisi Arante bali mororo. Maiga yengusanano yogotaigwana egatie chiamatebere chomugaka Alois Mamboleo korwa sekenyoro kia motontera bin nigo bakora okomerana wokuraria omorembe kinamba begetini ebarenga abantu abaya anga bakira ekina kibanache egero omorembe oboro ndu tutagiti chisegi tutagiti amanyinga itanane tutagiti omorembe unyasaye Injente to morembo babere rugoro paka kae kino yakori cheikire chairi ndio morembo rabe enibe nyinge nigo yabereke gosira kubwatekana no kungusana na asegeka egetambe bono ese bono bagotebanga nigo baganetie koigwana ilio kiroyo manyara kwenyorera orobega rwaye Kotini ba westri mani ba westri time na mangana nkali e ground tigabanche tukaranse katutaita tufomwe committee yechi cousin na abandi cyanko cheito bali moyo egera tukwanera mangana ya once and for all egera banyare kuigwana onye no boli mu bwa ruisi pare tawons PMS ali aguroisi agurite paka ali anda atali gwatuka abantu mbamanye tamali mayu tiganga chemesa abantu batana ne ruonye ne nyombe nke gubu ikoshia kero muntu anyore right yaye right yo muntu gutuka ndo chomoremera bo gutuka umuchiyo Omugaka nyagosira Alois ni ganchete omorembe anene ase amate yaye asebono abali batigarete maiga bakoboriwa banyari gucha sobwamo elio bagendererio omorembo ywe anda muna Alois arenge arenga omundu bwo omorembe tabwate mangana mange egero omungino yarara nabya mangana achagete yebi na yenobo na baminzi muna bakonya kungusana na baibori mbayo mbali kubwatie seri muna tuwa batati tigaba bwatie seri nyole seri gusinya baturangeri nkato ikaranse tubatanane asogosemeria bono gwukugayanwa bune amateyemo koba no morembe no kuigwana nigo gati yabo bamenyereto bwoba kubatekana no goutia makweli igoro yokurwanirira endimiro linaro amangana obuli munama kong umuntu asukina wane inchi aina makweli kuna mona igando jinga na makweli gwetenga abango te abane nganko chabali bacu kutura chinsiaga bamnyokiwa bali wancha na ndonye ndire koti yancha yari gutenenia mangana etebenge family enke tigemenya siatigetu nene emenya siatigetu egere kabatara ne binte bagwatana bamakorra ngai bakomenya ngai bakorima ginko ripoteria egetoseni kiao nambeyemo kurwa sekenyoro kia motontera yotuke meye ward ya Bugesero ebunge ya Kitutu cha Sauti meye kaunti ya Kisii litaria nenkoro kwa Dipon asanya Mwanchumuriria Ondizi TV engana yogo ichani kigima ekiro chinka echio chigendrete kurwanirira endemero kurinde Frida engana tokuba togusabanga tigabagaka batakubeka ebintu byabo boronge kibale moyo batarasira nemona kiroma tinga nobwate chinyumba chinyinge nebwenderete kwaba anoena asemi emekutane eliyo okurangiria elia yenka talinga tote abanga umuntu numanye kero gocha gusira diri omwa kwabere okoranga kwabere goike myaka nabana baba babere bagukina chako barokererie kiginga kyobulimo
batebinga aye onchomba ndugora igora chikugora onchonga rugora iga kebaso ensemeye misati ensemeye noena rera basubati ngwatana rubale obolemo lichiko ndi abali koralinga noena basubati mbabwate ubusiboli bwakwe obolemo noena abana kinyaruka motebinga aye geticha kyao mwina iga Frida noto kwene kinga amangana bunaya tari guchikwene kigwo nebanga ndirio gutara naba murabao tetelinge lazima ebe nga nukulikirana yani no ndirimo guchaka no gutara yani okunya ko batebi ngora likwa ringa babere babo ikimyaka baita ni myaka 15 ne 3 mate abe bulimbara tebanga ngoro kyumwana no bolimo tago chikokora umukya kuna bokora moro kuma tebi ngara kinetine na kwakora ro sibinto byao timani nga Frida kerenga kyongere kekero ngane kirokolireria by the way musana na igoro yendemero na mangana berega kwiremeri miyorogongo rwagusi askole ndototebanga abagaka keromoro chenga emyaka ino by the way yainga kanire ne gwenderete muria abagaka badegaria sebinyoro batene tamangana ayo mobe mugwatanenera endemero ochesa abana bayino gose cyase kinyomba kiri mu gwategare gose anyakoro chenga ni yera chikole tobokongo like will by the way ubana kwarorenga obuya will murubyobo like will tigera aba balibo gutika bagendera no bugima batigera igari na ino bayiga muko musana na igore yendemero tari gentokia ayikaransanse igwana ngayire ta abantu bali bagwata kindemero kiri babaorokerera ingabega no mubonete kobera aigana mubonete kobera yes kone karembrenda to tuchinsemo ime yorogongo rwagusita bitakoranga chinsemo chinde nigo amache abeire gakwira abantu atobekora amache abeire kwira abantu amaroba abere gakwanyuka kuri county ya Nyamira nali yabose kero kuri ya se county ya Nyamira enkeyemo nemenyere to ubwoba kinga kinyumba yabo bamenyete yabetege kwanyuka asibo igo asendemerwe yabo asibasimigete bimeri baro kingalira bariri abereri kwanyuka asibabolete serikali ya county ya Nyamira nabo igo abagwatane bari babo sigisegera amangana yeme basokano babe bahwikira na sensemeri nabo igo kwene kyanganko bakonya bare asibayigo babete bakorwa okubolya gutya serikali kwene kemna nkubanganya bare gutya asibarocenga nararunge singa kibagendete kumulikira nga kinyomba cyabo nigo cyabere chikwanyuka kondo mwanchi muriya muri kitopoli kapokara nabeteka wikira na sensemeyo nabo igo gotwarigeneria orobotiro kubate ngo ikaga igase kenyore kiga kiengoto ekyo gigoto kemeje sublocation ega ya Kinimu imeyo muchujo iga Omaria muna Samuel Onyango enene nigo bakwerera enjira embure nyinge yogendete gotwemeje nsejega ya Kenya yabage koreto kogoselio konene inkasobo eikendi ya eta yebona ndi bari kugura nyumba izi yatigitasi ngunya kogana nyumba hona kolingana mona barabu nyumba yabo nigo yanyara ko bage kobaruka liraba narire guhateka nyumba yake bara kunyara ko bage kugwa egento kyagendera ko bage koreto ububo bonene ucha sabantu ba chinseme chiga buna bakwerera inche Miriam Morao Nyango yaro ukiera chumo yarenge chuma wale okichuma mosi nigo tu araire ntwe igwete kende gyansi gyale okolekana tukaboka mambika bwakire togo chikoboka ngo chigosoka nkonyale nyumba yategete ngo chikorigere nkonyale nyumba yatekire mono ekara yateka ngatebya abamate bamintonga ntyango mawe nyumba na macha agerire yatekirega abantu baminto bagacha bakateba yaringaniri nerikon ningana korengana mona barabo yakire cyamate gwetanya isano nesato asebono basinyirwe kibagokora nagotebabuna omukyobo bogotama kubarije bali bagoseka sigara mangana musi abono nigo korengana mona barabo bataranyora matunda igabono go nganyata siko asenge chinywanyi nyumba timbwa timorembe bwo so mbwa to bwo baso mu berone ne nyumba tali yoka eyo mwana umumurano kalesiko nero baya tigete tasemu mune yabete togo chikorigere yemegonde ndo tukanyara echu eregete di tukolia juma mosi chinsa 11 echo nere yabekire sirafu ego ikasa 11 togo chakonyora echo eri yari meire kuikera bono iga serikali iyo yokurwa bakonyiteracha reti kirosie na igwete njachete twabere to kuiguna echanga bune ya mache karo ya chire
county ya Nairobi kuruna abantu bali banyorete omukaso oria mbagenda tokonyora obokonyi otosinyire aiga ari kenyorokia kiengoto nkigekogera omwana oyo minto banyorire omochando oyo goikera bono bataranyora baro bokonyi bonde abamate babo boigo nigo bagendere ko bagokumya injira bagendere kuba bagwetere ngai enyorekane nigo banganya kurwasa kinyombe gicho bamenyete asokoborera kugwerwa munechi nyombechi asebono bamenyete asema eyo kolengana muna barabwo agendrete ko baeteria engai enkongu kwendeye yatekire ntomatina nengore karogo chisi otora ari mere njegesembiarwa igane kegoro igoro ama mbura netwa ntwana kora gento kuneki mbone tukumetina ki egenteke nakigiachitega eke nabo abantu bagotwara obwoba ekiagera basoya nyumba nande mbure rietwe nabera abasa gosingie nyumba guchinze bono nigo bagende ko bakoboria baraikorwa sorogo ngoro iga gusega sigerengana yo kobengana ya musia bono nabo igo ko batolia kurwa senga ye iga bagendete gwetera ime ya chinseme chigam hivi vitengo vyote vya serikali kuu pamoja na serikali ya county baminyoke bache gokonya omonto kale moyo toro abantu baro kiguna no amuchando bete kiagera in case kuchimutuntu metina embureye gochumutinyu sita kiagera sa yabasugete kiagera manche nabo ntoba affected asenge chonto bwati asitwale gochia otwale kubori abwase togochi bapimire barorire anale sefu aro tawo kiraki muna aiga kirakiri ginko reporter geta seni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase kenyureke iga kimanyekanite buna engoto meye bunge yiga ya North Mogrango imeye county ga Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp okara Murulia Ndizi TV eyone county ya Nyamira nsemo elia ya engoto kutoka ime bunge ya North Mogrango stobe toka igonga na mange agendrete na boigo ni goliro bali abeli konyegera maiga yembura gotua asigo aba Kenya babwendrete koba maiso embureye teraba gegwanchirera ensemeyemo etigeyende embura nigendrete gotua kerensemo asigo tobasa batebanga guseiga ntwanya konyora mubasokano oria bweliro ba go atanane kabose kwanyuka bose guseiga ntwanya konyora etoigo no bwenderete obe maiso no ina karochi kalika gwetanga na sino Frida pasenga rocho rwasi ngakiro rocho rwasi turangire Frida ya rocho na okuira igo abando mwete maiso timazinga ngiro gukwanira enganiye ambi yabamenye bensemeli babere bakoba maiso at least barabo baisokire mapema ende baganiriyo bokonye bono ari bageritigarita sensemeli ya serikali nabo bakubanganya ko rwasali nende baborokeringa asibagochi nararongi barabe bakomenya ikegare isako lyeri kibice cyari ngembeo gali nabo ko rasi kinyumba cyanyubite ekine kyorokeringa liraba lirindiriya akoranga omotenge cyose ra sensemeli ekuri yegendete kwa ene kigwa na birareta makwa mange igo bari babutenera mangana yo ikirana sensemeli cyo akonya abantu bari balawo eyo negento kebwendrete kumurikirwa ase oboime kolende tutaraba tokogenda sensemeri kumurikira ababero somo ime yomuroberio winsa kya imense icho ya Kenya niga mangana mangi abetega kolekana lituko deigoro umurai wense Dr. William Ruto na abetega koralinga chiskuru immediate effect abose atetenga further notice bose ntuchituba asege kageta manyiri ke kabage konyora abayiboli konyora balire school fees ase ara kom further notice Monday yarenge Monday kaliye twaganye tetoli school fees tokore kanya wate wodo Monday doko binyokani by the na alimu Edward madam Emily Onderi back to school on Monday stay asitoko binyokani kama kawaida erebu yake gima tiga borokiwa bakwirana ase skuru askwende tokusaba serikali ebe kubeke meroberio ase chinsemo chiria cyabere kikonyora ogwakwa netoigo bali ebirasi byabere bigosaliwa elinde babe mbatigara maega obeke nonyanga nechie mase gitabana bakonda barasoma mbatigara maega ase nsemo chisemi egento ntaramanya job gwikira bona iga asinara rora abantu
bari babete bakonyoro gwakwa neto iko kanganyiwo guchiasi chiskuru giti bana timetinga serikali ya ene kiringa sinaro na inde bakubanganya elinda aboroke gwa bachi gutumika chiskuru echo gokora gosego nyorera chiseme namba asama tukabwango serikali njabate banga mbabegete miroberio rinde kunganya abantu abuguchiase nonyanga nechi chikambi bose chiabisi chiri chiaba chief babeke chie maroro nabo ebitibiri bya NYS rinde babakonyora obumenyo asiga kireke kolinde nemirobeto gusabanga ebege kwayirerwa nabo igokone kinga babeire bagosirwa ngento kende to kolgeria nga abayiboli bado mbabwato woba igoro yobulindi bwa bana babo imetiko embora yabereke gokiana akorengana nabamanyi bamangana yelire nabo igo ebiro climate and weather nigo babera tebanga nige mburera abege gokea yokobwatekana no murai wense Dr. William Ruto Karansa ne wizara eliyobo chenu nababwatani ao tebanga nabo enje turochinga abana mbali guchiko basabe abana mbiye bale ngaitera nense miliyo wachenu ke ngatorecheka outbreak ya korera ya betege kwene kigwa na garunga itingamba bigitemero belyo asoka nikenga oburiro bumbuli gochikwagendera kwambukira metena maroira manga gocha achinga kichiga chimbure yiga abakonyara malaria ya soire bilharzia ya soire typhoid ya soire ubona maroira manga rabe kagotiboka kirto gote mwanchi muri yenga nonyambure kegende teke gotwena masisenia lakini amadhara na rorera leta sumu birito arigereria machari okonywa tigaba machamaya otatiga bali muboka boiga banyagitari nabarumbara babeire bataigo chemirimo kuri nabarabumba beta koromogiro tomanyango narali alenge baada ya matuko 50 na 5 nomo 56 days of strike at least one of finally serikali ya nchiranire gwikirania magani yabo litkulia rero litkuli goro mbabete bakubeta inse ese yo wanchirana ane serikali ni wizara riyo gocheno at least rero ekero kwenda chinyagitari aho ikoche kwenyorera obukoreri kwenda abantu batigaire na ndesiko naboroke banje yeses barabuba go ichuma bagagusabwa koranga amasaba niga betega wikera omonene omonguru niga betega goikira omonguru kiagera ndochinga amangana ewikiye mangana abeire gakoroba kigima nende serikali njabetega okunwa kigima aho kwenda nabo igerusa bisa itwalia ancho nende mbaroro batali chigikira nemerimo tpetra ndinche oikanche ngende kusimika motebebe itwalia ancho ne itwalia kusimika mite elinde koinyora bali babete bagusiria amagimabo kubwatikana ne toigo yiga watu wapande miti Frida Jabu nenda kupanda miti wapi kesho ngayo je simika mene tonyete serikali ya county ya Kisii tonyete serikali ya county ya Kisii ebe gekorua amachiko busamarago gotomanyinga ngayeiga turabeto gusimika bune county ya Kisii nskuru kiechi omoyego monene ngayurabe gokoba abasake beto bamangana mayeba wikira nense meria tone kinga abantu basimikire emete asobonge ndiye wikemete sinike miti ipandwe na kolende abaralia ntuntu atangane gusimika emete wiki yaeta ntu asimike emete asobonge ensemo elia ya Rangenyo boarding Rangenyo primary setwa ringa kitwa ego stengera alitukoliria die miaka elia anene mono obosibole obwaba koli ameremo anemono balia barabarali anabo chinyomba chiria chioboralia seigo ngana ere engia kigima Rangenyo high school na boigo Rangenyo primary asigo monjo ndezi TV na yeboigo nigo sabanga naye obego kubeka emiroberio bene ando simeke emete ososimeke emete asobonge ineto tokwane kinga twabeire tukulenda ebintu bitonchukanaine ase chinsemo au chire imense ya Kenya ane monorogongo rwagusitomanya barababerwa so imiyo muroberio bwensakia imambia yabono Facebook gari ndize TV News Digital ndochenga Taylor Mugusu Onduso abatebana bari meyo morobirio na Naomi watching live from Randani Bumachoge Burabu mwana biashara Kenya abatebanga watching from Sineka Chituka abatebanga see you shortly at the studio karibu sana mwana biashara kirondo chenga Dolphin Mora abateba good morning
It is another new sunrise day. Our merciful Lord has blessed us with the glory to Him. May I wish my family, friends, parents, and all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind, to have a fabulous day with a lot of love and happiness. I am tuned in from diaspora till end. Be blessed. Be blessed to Dolphin Mora, Korasin Semeria diaspora. Tila Mugusu Onduso Nanam watching live from Branda Nibo Macho, Gebu, Rabu, Mike Tango Zuru, Korukangundo Roda, Koma Hill Shrine. Watching live with my wife, Catherine Mwenda Kiome, Jared Uyunge Nyankorore Elixon, Mosigisi Justo Mosotina, Ogeto Bob Halo Jen, Waingie Mpangoni, Ndoche Honorable Julius Omosomba pamoja Korua Amakara Settlement Scheme, Ditunda Green from Karen. Good morning team following Boygondo Chenga Jared Orure Matureti Atabanga watching from Nyachichi Secondary School. Kerondo Chenga Ocharo William following up from Sensikisi. Boaz de Bosco, good morning from Isabania, Migori County. Nicolok Kamakawa, Bismarck Mukwa, a protector Korakisi Getembe Nubia. Niko na my beloved wife Sharon na my son Eugene watching live. Bismarck, karibu sana. Oratu siriri by the way matuko. Ndoche nseme Fredo Nduko kurubitare bokire bonchari mumorenda suneka pamoja ndoche Erika Osoro following from Kiumburi Taro Omoigwa Babakinamia listening. Edwin Omwenga Korwa Kiserian Dam present watching live. Kerondo chenga Teresa Kemto atabanga bwakire Job na Frida Korwa Muranga na otore amo imeyomorobeli owensakia. Enoch Makori Wogino inde Korwa Musaraba town represented while watching live from Nakuru City. Karandi Dennis Salome Oyoni Omwana zilizopendwa Atombosekeri Joseph Shela Kemunto Joshua Mbuya Tirimba Smart Boy Ventezo Gese Enoko Nyambane Jared Orure Maturity Kafa Aituya Kirwanda Best Ediva Skimu Mbusurengia Fred Nyandie Kamusioma Erika Osoro Abunika Tevatabanga where are you Maimuri Kirandi Dennis Akubuli Kolende Batanga watching live from Nakuru City. Frida okona kwa so yaba ntumuro berwensakia toba tokoba libwa limo kikwa mutagiriga wikata bokuru asichitoro chiaya. Yes kabisa. Ayo manchumuri agenda gusanga na intwe tura abo babiri batatu baboka bokingo baso asumuro biri wensakia bona mambe. Se kolende manchumuri Ndizi TV ni gotorabe tukusanga nabageni baito emambia ya rero atkira chikuraga ensa eyemo nenusu yabono mambia tumanyango mogani kiturabe tukutwara ime ye studio. Tokwate Ruben Oyondi oyo manyakante na Ebazu ya Bonchari. Hakera turabe tukukwanira igoro ya mangana ringite abasaye na siasa. Bayonto buate Eric Mose oyo rabe kago kwanira igoro ya mangana asiasa boigo kura sensemeli ya Bonchari oyo le omurayibe kyama ya UDA asensemeli ya basaye. Kubikoraga ayemo nenusu ya bona mambya. Wikabakira na studio obatumanyenga libagakia basaye bairete asoro gongurwa busi asensemeli ya siasa. Ndochinga morning oyo ignito akoruka ignito bunyanchono ligoika ligoma epara ya mwamoreka yabekwa abamura kulima. Intochikoye molekera ansi oboime asikole ndo mwanchu muri Ndizi TV turatkogenda asumutimo komoke erinde toto kumanyinali ya molekire ensemo elia ya magazeti buna botambe niyonko bayira wetira asigazeti elia ya The Standard. Na inja sensema yane nigongo bayite wetira gazeti ya Daily Nation igo mwanchu buli elia toskato nyigara ngoira ntara segeke kekerwasio erinde to komolekere magazeti eri tukolelero. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi.
Gocha somwancho mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV. Mbiyemo asoko tochora kobekita sini kia uwanjete. Tuma ujumbe ngayeli takuza. Gocha se namba 15601. Uwatia marago na gachora Ndizi TV. Koba egita sini kia ugie TV kio mwaka. Asama miranyo akuza Awards 2024. SMS yeye. Telikona chakende. Wigo na bugu wake kura yao. Wetera senchira mtandao o www.kuzaawards.co.ke. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pari buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano osuda bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero eryubwerorera ya onsi ayewiko munyene twakere simi usegutarira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalire teburura ina guliangire kamera chinsaga chioka yani chiangire nga kibo kieke bono neriro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali mugaka misati kakiobo tunabwa tobo sinini ngasiara bwakure kaibona ngosora ngainande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na chaiga toba na wasiwasi ndiro imeduka ya Enokem chinyeke chichonsi pi utachakiriri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya nduka kieye Enokem Agrofet nubuye bwo top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twabonzi no bogotoka tambuli chichonsi pi nojire yombo minto ngai bagotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo nsa njena achire ayemo mongina malise ngetikama ko chikora ko ryo chombe asenge ncho chombe chito na nanyorenga amayogo nongo yanyorabo Enokem minyoka anga waikire sokere keke omugaka gatimbu yamono sana omugaka misati ondeta naliyobo tubwechi insaga tindaga tekonya echiabo eri peinene raisi bana mubuko bono nchana banganyara kogora aye bakwa afford omugaka misati ndeta naliyo spinach igo bono lira baliane
Wasa kutora wasi ende sinalitisa kati yao chiangire gaiga. Ira baba gopima bako tingi kifanya niko sime kwaro. Kwa beko ibintu byako laki. Yasa seria. Kakite gaminyoke. Whatever Enoke mu Agrovet. Omugaka misati. Nde onde atanelia spinach. Okorobosongo to kuita bwango minyoka chogonsa. Namaine ayirira natalira eduka ya Enoke mimero mu cyobusongo eliko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebijuju byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyomo cyokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyokale ya Karukiro Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enoke Agrovet, one harvest at a time. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi obviously to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amaryoga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Kigo Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwantumurilia on Ndizi TV ngukwane wene asenchunda yende
entunda ya kabere ime yomoroberio bwensakia asebo na botambe toko batoko mulekera ayairo bolito chinsemo chiria chama gazeti asingo jana baiti gazeti area ya The Standard gazeti ya The Standard engana eire obolito nigoro yomo swada ulibeta kubekwa bosio bwe bunge enene uboko mwaka isiko omwaziri otinenerete obo amangana arengete obolemi na boigo obolemi imense yaito ya Kenya asensemu yaye abete gakwe egerera anemono ase akomochi oyorenge omwanchi oye na boigo oyore omo bunge bwensemu eria Aldai Mary Ann Kitani kubuna negati y'abantu bale maiga yomuswado yo babwate ekerenga getali ekia askolene nsemo yaye omo bunge olia obumula Jack Wamboka abeteka bwesoki kigima nako mukaninga ya yanjera feyorabe gokoleta engana eye bosesagasaga eyerengete obwoyo ase amangana alia yobwanje ntokoye okoyerenganani na mangana alia yobwanje na komatabinga uki achwa achikwa kogotigwa tigeka tiga mangana yo yotebanga na nobwanje nibogerete muswada oyobekire busio bwe bunge eye nene ensemo endeni gazeti ya The Standard kumulekera igoro yobwoba boichire ansa baiboli na boigo aborokia chingaki chiskuru chabete korali kwanga nigo chirabchiko igorwa wiki ego chachitariki 13 okorali kwa tokurwegwa nomo raibwense Dr. William Ruto egati obwoba mbolinga nigamache ateremete chinsemo chinyinge na boigo eto yabere korokana chinsemo chinyinge mense eto ya Kenya boigo nigoro yomugiro bw'abanyagitali oyobete gokoera lichukoligoro ina mange ntope tukwemanyi ime ye gazeti ya The Standard. Okay, umancho muri erango kwiranya wika ase gazeti ya Daily Nation page ni yentangani kirondo chenga omuriki be gazeti yo lingana limwamu abegetegari ne chiskuru ko igorwa nonya obwoba igoro yobulendi bogendete kwene kigwa omuraibense Dr. William Ruto litkoligoro ni gaboletie abaiboli baneke banakorobere bare abana babo bekirano asoko igoro bw'ichiskuru litkoria Jumatatu asikolende omuriki be gazeti ya mulingetenga chiskuru chinyinge nigo chanyatogwa kwa neto igo asibirasi bibiri bigusali gwasikolende gwikira bona iga nonyene chipara nabo igasensemo chicyaba nakogenda kebara nigo cyabete chikolimera sigwikira bondo iga chipara nabo igo oboraro bwabete bosalika botaraba bokorosibwa ekiro muri kibigazeti yagendete kuboria ngaki obolendi bwabana bole chinga kimuri kibigazeti ya muri kitenga abantu 150 na batano na babere nigo babere bagusiria ubuma bwabo kolengana no roboti orobetero kubwatu kwa no monogeri manene we serikali Isaac Mwaura kogenderaga wase page yentangani nigwe muri kirete mu ngino yomo yobete kabakora etaro ya bene gochia ase omwana yo munyaruka elinde ko enyorera obogwenya mungina we miaka 50 no mo yimo gitigitambukira kurasi county area ya Homa Bay we kasensemeri ya Mathare chingaki abeteka kuinyora ayo abeteka gokorekana obo tuko bw'itariki 23 cy'umutinyi okane asabeteka gusiria omwana waye n'abachikurubaye babiri bonigo agendete korera oboene chingaki ari na maisugusu yo gusiria abantu batatu ase familia yaye boigase page yentangani anigo emurigerite ngakibone serikali yabeteke gutwara okwigwana nabagwatani korwa sekyombekeri ya KMPDO abulitkoligoro asibabete bakubetense ese yo wanchirana yo koirana emeremo maiga yo gukora omugiro gw'amatuko 50 nomo se abange babere bagusire ubugima bwabo naboigo abaroire gucandika chinga kibarabe bakwiranira obokoreri bwabo ase page yentangani ni muri kirete ngakibone kyombekeri ya kiare kibusangirira bango na kibono keiranire asensemeri ye landlords
ase ogotakinia erent ahandi chikoba tokumurikira page 10 ase oboime boiga se page yentangani nemurikirete ngaki eyamateyemo egendete kurwa okobole guchisomora ibense Ruto elinda kwanekya nga omwana obo oyo bakakwaigwa death sentence asensemeria Saudi Arabia onyemba abo chigosangerere chibese kiri chiganire asibabole Ruto gweswana nigatina bwegokurwa ogochika elinde abe kagosiborwa boiga se page yentangani nemurikirete ko musana na igoro yobo yobotali ogoikerano ase Linturi abetega konyora ogwakwa chingaki ababunge babeta bakoenekya ngatiga ebirori bande babawesokya nabo igokorwa oborori bwa basepeji agatana gatatu ani muri kitengani yo asobweme toko muri gira sepeji ya kabere nigo emurikirete ngaki amate ya mwa yabereke wesokya elinde kogania omwana obo Steven Munyako oyobeteka gusikerwa sensemeri ya Saudi Arabia kubatikana na mamocho aliabwate ga kumubwaterania chingaki ekegambero kelia kyabetege kumusiba ase gusige kumusiba como a death sentence chinga kibabere bakoegwa kitariki goika kitariki 15 cyumutenyo yuga ogatano babe bagosangereria chimilioni emiyemo ne 23 elinda bega kubwotuka anyataribo bayimukiye egetambukero yokomwa death sentence kurinde ase familia yabereke gosoke bene nabo igokubolia umurai wense korugo chika elinde babe bagosikirwa chinga cy'ikibosyo ekyo kera bakonye ase okolige kibese cye kitakeire nabo igogosibara omwana obo boiga sepeji yentangani ane murikerete ngakyo mu waziri bobosombi Kipchumba Murkomen abereka gosoke bene nabo igokugania abainjinia bari babete bakwagacha enyombelia ya Uthiru eyabete gekogwa amatukabwa ngoiga babe bakwimukirigwa egetambukero osikabasyo goika sepeji ane ya gatatu mwanchi muri ya nigo emurikerete igoro ya mangana ngete boda boda achinga ki ebunge yabereke wesoke bene nabo igo kubwatrania chikampuni sato ekyo cyabere chikonelia abana boda boda chipigipigi ase nganelia madeni awosase ensemeli credit elinda bayire chipigipigi chiribo babwakana ngorangora ekero babere bakumurikiranga yosebunge yaberege kumurikiranga nigo abana boda boda abo babwakana chibesa chinyinge gwetanye kerengo chinga kibabete bakumurikiranga nigo bakanite chibesa wikera chiribu chimisano 50 nomo nemiye mo 571 asekera epigipigi agosikabasyo wika sepeji yakane nige murikere tamangana lingite chisemi anenoko chiga kwabete gukorwegwa soko igoro gwechiskuru atinga kyamaboli agendete kwimukira igoro yobulendi bw'abana asibabere bakweneka nga sector yobosombi nabo nero yabere affected mono atinga kibabere bakobole nga chipara nchiro chisarigete no bararombororo gotaraba bokorosigwa ngaki aborokiwa barabe bawikirana ase chiskuru boigo babere bakumurikira engani ringete ebirasi ase bagendete kobolia nga serikali yaberige kubika emerobelyo yakweneke nga ebirasi ebi byagachirwe naboigo ase chinyomba kiri cyo kogenda kebara nigo babere bakobolia mabolyo nga cyabere chikwagachwa na cyubulendi bw'abana bole chinga kibabere bakwaywa ogochika babe bakwira na chiskuru chinga kiri cyachuma tatu ekero mwanchi muligereria ndo chumulikibwe gazeti yo amulikirete chiskuru ase page ya gatana mulikirete chiskuru chinga kia baiboli babeta bagukirana ase skuru yoboroso ya Muslim nabo igo yebungeli ya Nakuru West me county ya Nakuru asibabeta bakonyoranga nigo amache aichire birasime asibagendeta kwera obwoba bwabo ngakia boroki wabarachikoba ase chinseme chibogo mulikibwe gazeti yo namulikete skuru yoboroso ya Kobura yegotoka se ensemeria Ahero me county ya Kisumu chingaki amache abete use amache abete gago ichorana na asiskuru
cukuru iyo asibabuliranga na kira chikoba litkulia Jumatatu ekera baorokia na baorokigwa barabe bakwirana ase chisukuru epeji ya gatano nalimo nigegendete kumulikira igoro yeto igo eyugendete kwenikigwa sense ya Kenya chinga kim omongina osemuliki bigazeti ya mulike tomongino yomo oyo bagakonyora ogwakwa mayiga yogusiria abantu batatokorwa ase familia ye ekera mulikirete aria gosekera omongino yo ase lieta anyango bw'emyaka 50 nomo achinga kegendete koinyora aria beteka gokorekana obutuko obu kigererete abo gosiria obugima bwabo Agoska gosigo ikase page ya gatano na kabere anigo emulikerete chi county ane county ya Nairobi yegendete konyorana n'ogwako kwimbura sekolende bagendete kubikemero biliri ndokane kyanga bali banyariro babwakwa anene kurose ensemeri ya Mathare chinga kibagendete kunganyiwa elinde kokonyeka kubatikana kwirusia kurwa asensemeyiga yetoigo asipiji ya gatano na kabere ni mulikirite kyomo waziri oli bokolende bitoitanene aberega ko erera asobwagale ningi ikera irire abantu gusimika emete asike serikali yaberege ko enekyanga abantu babe bagusimika emete litko lya angyo ase serikali no gosemeranga nigo emetera chikusimikwa emete chimilion chimibere emense ya Kenya abolitko lya angyo agosika usigo chia ase epeji ya gatano gatatu asenda chikobango ikira omwalyo nigwe mulikirete mwaziri bubole mimitikali nturi oyo betaka wikirana abolitko ligora bosio we committee ase okwiranelya amabolyo ayoringete eyokolento boyo botali wikirano nabo yobwikirana ase abalimi achinga ki emolekerete ngakibono ebunge yabetege gwanchirana abali biroli babe bagwikirana nabo yokolenta oboroli bwabo boya ase ensemeri ya omo wakili o Linturi abetega kwamerelya engane iyo kondo machimuri gotaka kwemenya mange Nyalele gazeti ya Daily Nation osoma sobene. Toso ime gazeti ya The Standard egazeti epeji ya kabere engana eirobolito nelia erengete chiskuru gotaigorwa egati skuru nabo chitaba chikoigorwa asengencho yembura enyinge ya bere yoto imense cha Kenya asewikira bonega chinsemo chinyinge chire chiakire neto igobuno cha gazeti yao eyo ne skuru yamo imense mo area ya Budalangi skuru kwa Makunda Primary School ime ya Bunyala South eyo amachi ateremete asobonge nganera chiko abana obokungu chinga kibaraba kurana aseskuru boigo ine skuru ya St Vitalis Nanga Comprehensive School kutoka ime ya Kisumu boigo skuru ya Burgay Secondary kutoka ime ya Rungai Nakuru County ikatichi skuru chabete korokananga nigo amachi ateremete asobonge ngana era chikoba obokungu ekerbara chiko igora chiskuru peja gatatu yokwanira igoro yobokungu abaiboli naboigo obwo bwate nemono ekachskuru chiko egatia mangana ababwate abokongu naro nemono nenchera abana baochioika ase chiskuru ase ngencho nigo chipara chinyinge chiabeire chigo saliwa boigo nigo amangana alengete obochenu anenemono buna marwere buna kolera na boigo amarwere buna alia ataifu damana mono aliakobaga koletwa nobo ne mburakara berego twa enyinge asekolende bausabe serikali kobage kobekemero berio emekirano linde kwa nakinga babeire bago enakinga abana bagoenda siskuru ngwekira bali asenchera ere endonge oigo azite The Standard ne kumulikira engana erengete obochenu asabanto emerongo enena bane babeire bako togekana nga mbabwate oburoire bolia bwa kolera ensemo area ya Tana River kubwatekana nobutukibwa berokorwa na boigo oroboti kubwatoka nekyombekeli yatenenete obochenu ensengima World Health Organization
Epeji ya kane igazeti ya The Standard ni kumulekera igoro yenka emo yabere gusaba serikali ko bakonya guturia omwana obo nigo omwana obo akomochigwa namamocho yo kumuita omonto oyomo ase ensemo area ya Saudi Arabia ase babete bautwara utaiwana na askolinde wikera bono iga aganerirwa kana chibesa chimilioni emia emo nemerongo 5 elinde abega kubwato kwa kurwa sigesibo litanga nigo abete kagusibwa namamocho alia yogo gotema kumuite kulende maiga yensemu eliabete como soera koba gekwira nasikigambiro nabo igo kwiranerera okonacha okunigo monachi ebina bete koralinga bono obere kora nachirwa okonacha kolia kwa makweli asebono babwate wikera chita iki 15 chyomo chienyoyo elinde kwene kinga obeire gago akaneru chibesechi nalio arachi kobwatu kwasu kusaba kwa korucha serikali twakanira chibesechi nalio torabe tokonyora kumutulia omwana oicho ensemo yende peji ya 5 nemo imegazeti The Standard kukwanira anene mono engana erengete wakwa isiko kumwaziri ulia bubulemi miti kalinturi ase kukwanira anene mono buna engana elia yobwanchani egatiaye nomo bunge oria o Aldai Mary Ann Kitani yabetegegwe sokia ase omuswada oyo chinga kichintangani niko omuswada beto chakasumwazi omubunge olia bumulaja kwamboka ukwanira anene mono amangana alia arengete ogwakwa isiko kwaye inga amamocho gati amamocho nemono okonana kuoboyo botali oboronge asekolende kero yabete wika ensemo elia yalinturi nigabete gakorokananga noyole nobororo obone asabate banga egati amangana abete koirera omuswado yoikeranwa abosibwe bunge yo nasengencho yomo bunge olia o Aldai Mary Ann Kitani autebanga abunika tia balia ababeire autebanga amangana nigabeta kaletwa no mo namukaye omukoro bose uri babeta gutegana nere naboyigo umubunge olia o Aldai Mary Ann Kitani autebanga nigatia bali babere bakoleta obokongu anene mono ase omuswada oyo nigatia bali babeire bago kwanera naboyigo gosegeta omuswada oyo boko mwaka isiko epeja gatana kabere gazeti de sana kwanera igoro iyo mwaziri bolia bobole miti kalintoro kubolinga nabe ngakwerusa nania ase enganeye asikolinde bako bakorwa egati yo mugano yenga kiabeta gauchaka oborai bwaye nigabeta kwamerelia ekerogo kelia kia oborai bwensemo area ya Igembe South akabaga gosiria ase chintunda ibere kolende akabaga gochorwa umwaka wechibubere na isano na ibere akagwetera se kiama kelia gia akanu ase entunda akachorwa sintunda iseto kulende entunda ya gatatu akabaga kwerusa nania nabo gochaka kwamerelia obo governor asikulinda beta kwakerunse nomo teneneli wabangina engakiyo oyobono iga oro omo governor bwensemo eyo kawira mwangaza igati yamangana ali nabo igoninga bakwanera igoro yobusani bwaye nomurai bwense Dr. William Ruto ase babeta mabolinga nabe kwerusa nania nengana eye egendrete yoko mwaka isiko epeji ya 5 na 3 ni kwanira igoro yomogiro bonyagitali enchera chiserekali chabeire chikungusana na boigo kungusana ase ensemeria yokolikira nanse emeswada akorwa chinga kichiri chabarai abakoro buna moyi umurai bwense Mwaikiba kina boigo yokabeira ro umurai bwense Kenyatta Uhuru Kenyatta tuskoboso kase peji ya kianda yokwanera igoro yomogiro yo wabanyagitari gokorwa nga igati bintu bebete bikwirira gokorwa komogiro yo ase serikali naboigo ikiombekelia tenenete abanyagitari ya Kenya Medical Practitioners and Pharmacists and Dentists Union babete bago koralienga babero okorumugiro obo asengencho mbabete bakulikirana nse amaliko naboigo konakinga mbati kukendera kusunsura naboigo kwikwana na igoro yigati
ya mambolio alia babete bakorwa guchese serikali tusikibusika se page ya ikomie kwanera igoro ya bali bagosia emesi bose biwanda biri bya emesi bya bere biko gosereri go chigosieka obokoreri bwabo asengencho nigo ekegambiro kabete koralinga bagwakana chibesa chegoro go chiase abalemi bali bakugoria emesi ngana batabanga ningana etachi konyalikana asebona babera ko gosereri go chigosieka ebiwanda biri byabo biria bimesi mwanchu mulindizi TV page yo notojo koleka kumulekera amangana alengete egazeti ya The Standard asekolende koragani kwemanyia amange nabo okwigotera egazeti elibwanchete obe kwemanyia ase obonge mwancho muri lyanga abageni baitu babere bagwikirana ase studio ase kinyekero Antoira nande na barabwiri ndeto bitogosanga asobwa mu mwanchi muri gatrakto ko kwanera igoro yamagana lingitaba saye ngo siasa ega asoro ngorwa gusie gatrakto bitogosanga nere Ruben Oyondi uyo manyikante na ebazu ya Bonchari na boigo Eric Mose urwa asensemeli ya Bonchari uyo manyikante na mwana biashara Kenya ito chikobato ko kwanera amange ngo mwanchi muri elia yatoswaso mutu mukomo kego to skato nyegera kwira ntrasege kege kirobusio eri ndeto betogo sanga amange Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi Gochaso mwanchu muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyemono asoko tochora kobegita seni kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 ubwati marago na gachora Ndizi TV koba egita seni kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS